La cupidité peut transformer un frère en ennemi. Dans une humble maison de terre, Kofi et Sani, deux jeunes frères, partagent un repas simple, leurs gestes témoignant de leur vie commune. Leurs mains bougent dans un rythme synchronisé, une danse silencieuse de dépendance mutuelle forgée par les dures réalités de leur orphelinat. Chaque bouchée est un trésor partagé, reflétant une vie où chaque miette est précieuse et chaque acte de gentillesse est magnifié. Leurs yeux, bien que jeunes, portent la sagesse de la survie, une profonde compréhension de leurs liens comme leur seul véritable bien. Le rythme tranquille de leur repas brosse un portrait poignant de résilience, un témoignage de leur esprit indéfectible face à l'adversité. Sous le soleil de plomb, Kofi et Sani travaillent côte à côte dans les champs scintillants, leur corps baigné dans une chaleur implacable. Sani, un sourire chaleureux illuminant ses lèvres, aperçoit une femme âgée peinant sous le poids d'un panier. « Laisse-moi t'aider avec ça, grand-mère. » Merci Sani, c'est très lourd. Je l'ai. Tu peux lâcher maintenant. Sans hésiter une seconde, Sani se précipite à ses côtés, son altruisme Que Dieu te naturel bénisse, brillant mon à travers garçon. son aide sans effort. Ses mains fortes prennent le poids, un geste silencieux de gentillesse qui allège sa lutte. Les yeux reconnaissants de la femme croisent ceux de Sani, un moment d'humanité partagé au milieu du paysage aride et ensoleillé. Sani lance sa ligne dans la rivière tachetée de soleil, une image de concentration sereine, le monde autour de lui semblant oublié. Soudain, un enfant trébuche et tombe à proximité, rompant la scène paisible par un cri aigu. Sani laisse tomber instantanément sa canne à pêche, son visage se transformant d'inquiétude alors qu'il se précipite aux côtés de l'enfant. Avec des mains douces, Enfant, Sani soulève j'arrive. l'enfant, son expression rayonnant d'une profonde gentillesse et de réconfort. De loin, Kofi observe l'échange tendre, ses traits indéchiffrables, une pensée complexe et lointaine dans ses yeux. Le regard de Kofi s'attarde, une subtile tension dans sa posture, alors qu'il observe l'acte compatissant de Sani. Dans l'obscurité oppressante de la petite maison en terre, Kofi reste éveillé, les yeux grands ouverts, fixant le plafond invisible. Son visage est un masque de tension, un léger tressaillement de sa mâchoire trahissant son tourment intérieur. Le lourd silence de la nuit pèse, amplifiant le tumulte en lui. Au plus profond de lui, la graine insidieuse de l'envie commence à prendre racine, tordant ses pensées. Une voix murmure dans l'obscurité suffocante. « Tu dois être riche. Tu dois avoir plus que les autres. » Son regard reste fixé, une bataille silencieuse faisant rage en lui tandis que les sombres pensées le consumant. Des marchands exotiques firent irruption sur la place du village, leurs charrettes chargées de tissus chatoyants, de joyaux étincelants et de sacs d'or. Les villageois se rassemblent, le visage émerveillé par l'apparition soudaine d'une telle richesse éblouissante. Kofi reste figé, les yeux rivés sur l'or étincelant, une fascination malsaine illuminant son visage. L'attrait de l'or captive Kofi, son éclat dangereux se reflétant dans son regard inébranlable. Dans la faible lumière de sa petite maison, Kofi s'agite et se retourne, son sommeil une bataille agitée contre des forces invisibles. Des images fugaces de pièces d'or scintillantes dansent dans son esprit, une promesse alléchante de richesse. Il rêve de maisons grandioses et opulentes, leurs murs imposants se moquant de sa modeste demeure. De fins vêtements de soie ornent sa forme agitée, un contraste frappant avec sa tenue usée. Une vie libérée du labeur incessant nous appelle. Son attrait, un murmure lancinant. La promesse irrésistible de la facilité hante chacun de ses souffles, le poussant au bord de l'insomnie. Sur la place animée du village, Kofi se déplace avec une subtile détermination, ses yeux parcourant la foule vibrante. Il s'approche d'un marchand solitaire, une silhouette dont le regard perçant semble voir à travers le tissu même du marché. Les yeux du marchand, vifs et inflexibles, se fixent intensément sur Kofi, un défi silencieux dans leur profondeur. Leur voix s'abaisse en un murmure de conspiration, un pacte secret se formant au milieu du brouhaha du marché. Une ombre d'intrigue s'étend entre eux, se faufilant à travers le marché, animé comme un fil silencieux et invisible. L'air s'épaissit de mots non dits, une conspiration mûrit silencieusement sous la surface vibrante de la place du village. La place du village grouille de vie, une tapisserie vibrante de vues et de sons sous le soleil éclatant. Le marchand,
les yeux malicieux et un éclat dans son sourire, tend une petite bourse d'or alléchante vers Kofi. L'or scintille de mille feux au soleil, un éclat séduisant attirant le regard de Kofi. Le cœur de Kofi bat à un rythme effréné contre ses côtes, une tempête d'émotions grondant en lui. Une pensée terrifiante, mais étrangement séduisante, de trahir son frère, fait surface dans l'esprit de Kofi, tordant ses traits. Dans une petite maison en terre, le visage de Kofi est un masque de gaieté forcée, une subtile tension trahissant ses yeux. Il tisse un conte captivant pour Sunny, peignant des images vives d'une rivière cachée, scintillante d'or au plus profond de la forêt. Sunny écoute attentivement, son expression ouverte et confiante, absorbant chaque mot avec une foi inébranlable. Un large sourire innocent illumine le visage de Sunny, reflétant sa foi inébranlable dans les paroles de son frère. Il accepte volontiers de rejoindre Kofi, sa confiance contrastant vivement avec le malaise subtil du sourire forcé de Kofi. Kofi et Sunny traversent une forêt dense, des arbres imposants formant une canopée verdoyante au-dessus de leur tête. Les oiseaux chantent des mélodies, leurs appels résonnant à travers les bois silencieux tandis que la lumière tachetée du soleil filtre à travers les feuilles. Sunny, d'un bon joyeux, parle de richesses futures, ses yeux pétillants de rêves vibrants. Kofi marche en silence à ses côtés, un poids grandissant dans son cœur, son visage assombri par un fardeau invisible. Le remords commence à ronger Kofi, un nuage sombre dans cette journée par ailleurs radieuse, assombrissant chacun de ses pas. Les rives sont imprégnées de l'odeur de la terre humide et des fleurs invisibles, un calme trompeur avant l'orage. Soudain, des silhouettes jaillirent des buissons, leurs mouvements rapides et entraînés, brisant la scène paisible. Avant qu'une pensée ne puisse se former, de fortes mains me saisissent, une prise brutale qui me coupe le souffle. De rudes cordes mordent ma peau, me liant étroitement tandis que mon cœur bat un rythme frénétique contre mes côtes. La voix de Sunny déchire le chaos, un cri désespéré de « Kofi! Kofi! Qu'est-ce qu'ils font ?» Le monde tourne, un tourbillon de peur et de confusion, alors que le lien se resserre, scellant mon destin en un instant. Au bord de la rivière forestière, Kofi reste figé, le regard détourné de la douleur évidente de son frère. Le chef marchand, d'un geste insensible, lance un lourd sac vers Kofi. Le cliquetis sinistre de l'or dans le sac résonne, tel un glas glaçant. Kofi reste immobile, consumé par un tourment intérieur, incapable d'affronter la dure réalité qui se déroule. Au bord de la rivière forestière, les yeux de Sunny supplient Kofi, une agonie silencieuse gravée sur son visage. Kofi reste immobile, son silence formant un mur austère et inflexible face à la douleur de Sunny. La voix de Sunny brise le silence, une question déchirante. « Frère, pourquoi ?» La rivière continue de couler, indifférente au gouffre de mots inexprimés et de blessures profondes entre eux. Les marchands entraînent Sunny plus profondément dans la forêt, ses luttes désespérées s'estompant, le silence résonnant de manière menaçante autour d'eux. Le silence lourd et oppressant de la forêt n'est rompu que par le bruissement glacial des feuilles sous les pieds. Kofi se tient seul, le sac d'or serré dans ses mains, son poids un fardeau écrasant. Le poids palpable de ses actes pèse sur Kofi, un témoignage silencieux de son sombre méfait. Kofi rentre dans le village animé, une silhouette solitaire au milieu du chaos vibrant, son visage un masque de componction. Un éclair de satisfaction danse dans ses yeux, une brève trahison de son expression par ailleurs illisible. Il est maintenant un homme riche, et pourtant l'ombre de l'isolement commence déjà à s'installer autour de lui. Le village vibrant se fond dans un brouillard, tandis que Kofi, riche mais seul, ressent le poids de son compagnon silencieux. Kofi, vêtu de manière somptueuse, est assis à une grande table, se délectant de la meilleure nourriture. Pourtant, une ombre de vide assombrit sa demeure opulente. Dehors, les villageois murmurent, leurs yeux fixés sur Kofi, leurs regards transperçant la façade somptueuse. D'où vient sa richesse ? Un autre villageois ajoute, « Tout est si soudain !» Ses tons feutrés portant une pointe de suspicion et d'émerveillement. Kofi se tortille inconfortablement, un sourire forcé aux lèvres alors qu'il murmure « J'ai juste eu de la chance ». Kofi se redresse brusquement dans son lit,
trempé de sueur froide, les yeux écarquillés de terreur. Son souffle se bloque alors qu'une voix douce et fantomatique résonne dans le silence de la nuit. La voix invisible, tendre et pourtant glaçante, lui murmure. « Frère ?» Kofi se serre la tête, essayant de dissiper le son obsédant, de se convaincre que ce n'est qu'un rêve. Mais l'angoisse dans ses yeux est brute et indéniable, une douleur profonde qui refuse de s'estomper. Il lutte contre le fardeau invisible, l'angoisse palpable de l'instant pesant lourdement sur lui. Dans son lit opulent, Kofi se débat sous les draps de soie, prisonnier de son propre esprit tourmenté. Son visage, marqué par une peur désespérée et un profond remords, trahit la bataille qui fait rage en lui. Le sommeil, rêve lointain, lui échappe tandis que la nuit s'étire, remplie d'accusations inexprimées. Ses yeux, écarquillés et hantés, fixent l'obscurité, revivant une trahison qui le transperce. Un appel silencieux s'échappe de ses lèvres, un murmure perdu dans la grande vacuité de sa chambre. « Pourquoi m'as-tu vendu ?» Les mots pèsent lourd dans l'air, une accusation fantôme contre un frère absent, amplifiant son agonie. Dans sa grande maison, les nuits de Kofi s'étirent à l'infini, hantées par des cauchemars tourmentants. Son visage est marqué par l'épuisement, ses yeux creusés par une insomnie incessante. Les riches environs n'offrent aucun réconfort, seulement un contraste saisissant avec son tourment intérieur. La richesse et le luxe ne peuvent acheter la paix à Kofi. Ces nuits sont un paysage désolé de l'âme. Une violente tempête fait rage, déchaînant sa fureur sur le village sous le manteau oppressant de la nuit. Le vent hurle comme une banshee, un cri glacial résonnant dans l'obscurité. La pluie s'abat sans relâche sur les toits, une symphonie percussive de chaos. L'atmosphère elle-même est lourde de tumulte, reflétant une profonde lutte intérieure chez Kofi. La fureur de la nature reflète les profondeurs tumultueuses de l'âme de Kofi. Une bataille invisible mais profondément ressentie. Un coup sec et sinistre résonne dans le grand manoir, brisant le silence de la nuit. Kofi, un homme accablé par une terreur invisible, reste figé dans le couloir, le souffle coupé par la peur. Chaque pas est un effort monumental, alors que Kofi s'approche lentement de la porte, son cœur battant la chamade contre ses côtes. Sa main tremble violemment alors qu'il tourne la poignée, la tirant pour faire face à l'inconnu. Dans la grande demeure de Kofi, Sani se tient devant lui, les vêtements déchirés et le visage marqué par la fatigue, mais indéniablement vivant. Le monde de Kofi s'écroule alors qu'il s'effondre sur ses genoux, les larmes coulant sur son visage dans un torrent d'émotions brutes. Sa voix s'étrangle de regret et de soulagement alors qu'il murmure « Sani, je suis désolé. » Un profond silence règne, seulement troublé par les sanglots de Kofi, témoignage de leur douleur partagée et de leur retrouvailles. Sani entre dans la grande maison, ses mouvements lents et délibérés, une silhouette émergeant des ombres d'un long voyage. Sa voix calme et mesurée emplit l'espace opule, racontant une évasion éprouvante et le chemin ardu du retour. Kofi, submergé par l'émotion, regarde Sani, les larmes coulant sur son visage, une démonstration brute d'un profond soulagement. Avec un geste d'immense gratitude, Kofi offre à Sani tout ce qu'il possède, son or étincelant. Il étend l'offre de sa grande maison, un sanctuaire contre le monde, un témoignage de leur lien. Kofi, le cœur débordant, dépose toute sa fortune devant Sani, un gage silencieux de dévotion indéfectible. Sani parcourt la chambre opulente, son regard s'attardant sur le riche mobilier et la splendeur dorée de la grande maison de Kofi. Il s'approche de la porte, sa main posée délicatement sur le bois frais et poli, un adieu silencieux dans son contact. Ses yeux, remplis d'une tristesse infinie, se fixent sur Kofi, une profonde douleur gravée dans son être même. « Je ne veux pas de votre or », s'échappe-t-il, les mots lourds d'un refus plus tranchant que n'importe quelle lame. Dans l'opulente grande maison, la voix de Sani, un murmure fragile, pèse lourdement dans l'air. Dos en une silhouette sombre se détachant sur la grande entrée, Sani prononce « Je voulais seulement mon frère ». Avec un dernier appel déchirant, Sani se retourne et quitte la maison, laissant un silence assourdissant. Kofi se tient complètement seul, entouré par la grandeur vide de son immense richesse. Le cœur brisé. Kofi est consumé par un remords insupportable. Un roi dans un royaume de chagrin. Sous le vaste ciel étoilé, les enfants se rassemblent,
leur visage illuminé par la sagesse de l'aîné, captivé par chaque mot. La voix de l'ancien résonne avec une vérité intemporelle. Si tu choisis l'or plutôt que la famille, tu pourrais devenir riche. L'avertissement solennel continue, mais tu resteras pauvre de cœur pour toujours. Seul dans sa grande demeure, Kofi regarde dans le vide, tandis que les lumières du village s'éteignent, une par une, reflétant son obscurité intérieure.